Detrás de los himnos rancheros que nos hacen vibrar el alma, se esconde un secreto que une y divide a dos leyendas. Si esta intriga ya te ha atrapado como un verso que nos suelta, suscríbete al canal para desenterrar más tesoros así, dale like para que el algoritmo nos traiga más ranchera pura. José Alfredo Jiménez surgió de las polvorientas calles de Guanajuato como un torbellino de palabras que capturaban el latido crudo del México profundo, tejiendo letras donde el orgullo del vaquero solitario se entremezclaba con desamores que laceraban como navaja oxidada, composiciones que no solo amasaban millones de discos en mercados humildes, sino que desbordaban arenas con llantos colectivos de un público que hallaba su reflejo en versos empañados por el ajetreo del rancho diario. Esas canciones brotaban de confesiones viscerales, forjadas en veladas de tequila y romances efímeros, inspiradas en la existencia rural donde el sol abraza la carne y los anhelos se disipan al alba como niebla matutina, erigiendo un legado que cruzaba océanos para convertirse en la sinfonía de eras enteras de mexicanos batallando por un pedazo de dignidad en un país en ebullición constante. Imagina este legado como un lienzo vasto bordado con hebras de agonía y anhelo, donde cada línea convoca al oyente a pausar el ajetreo y confrontar sus propias escaramuzas cotidianas, esas que inician con el cacareo del gallo y culminan bajo constelaciones indiferentes. Una unión tan visceral que congela instantes y nos obliga a indagar si nuestras vivencias no se inscriben en ese gran fresco compartido de resiliencia humana. Vicente Fernández, en contraste, se forjó en las ondulantes colinas de Jalisco, esculpido por el reverberar del mariachi en celebraciones patronales que soldaban lazos comunitarios bajo cielos infinitos. Su timbre áspero brotando como caudal que arrastraba las pasiones puras de un pueblo entero en su flujo imparable. No meramente entonaba melodías, sino que las habitaba con el ethos charro, envuelto en atuendos recamados que encarnaban la herencia inquebrantable, y su ascenso a la fama fue un estruendo que presagiaba diluvios de fervor musical, lanzándolo a tribunas mundiales donde diseminados latinos convergían en un cántico de pertenencia unificada. Unidos, estos colosos erigían un viaducto etéreo entre la invención profética y la ejecución carnal. Un vínculo que avivaba la llama inventiva de uno con las centellas del otro, si bien en las profundidades fermentaban murmullos de roces estéticos que se cernían como nubarrones sobre idilios pastoriles, recordándonos que aún las coaliciones más radiantes en el ámbito artístico arrastran el lastre de discordias veladas que transmutan en joyas lapidarias de la tribulación. La veneración recíproca entre ambos era una brasa pausada que crepitaba en pláticas reservadas y tertulias de compadres, con José Alfredo exaltando el vigor vocal de Vicente como un relámpago que zarandeaba las sierras adormecidas de la madre sierra, una alabanza que retumbaba en recintos ahumados por tabaco y carcajadas guturales, al tiempo que Vicente encumbraba al bardo al pedestal de la savia misma de la ranchera, denominándolo el espíritu que bombeaba en las arterias de cada mexicano cabal. No obstante, crónicas de colisiones impregnadas de un gélido matiz delinean un daguerrotipo más intrincado, donde pupilas se topaban en ágapes sin la tibieza de un aspaviento cordial, cual si un sudario de emulación discreta velara el aprecio cognitivo, un suceso habitual en reinos donde los hacedores rivalizan por el solio del afecto masivo sin recurrir a dardos verbales. Cifras contundentes articulan esta fusión, con las urdimbres de José Alfredo acaparando hasta un tercio del cancionero escénico de Vicente, propulsando despachos que rebasaban los 100 millones de ejemplares en 6 décadas de periplos incesantes, un aval cuantitativo de la osmososis que los ataba como rizomas entretejidos bajo el suelo fecundo del acervo ranchero. Mas esta alianza no era miope, sino criteriosa, dirigida por resoluciones que desvelaban más del ejecutante que del originador. Pues Vicente, leal a su núcleo charro afable, tamizaba las piezas para eludir zambullidas excesivamente lóbregas en el pozo afectivo, favoreciendo salmos que izaban el ánimo comunal en vez de sepultarlo en tristezas dilatadas. Tal preferencia vibra con audiencias variopintas, aquellas que reclaman en la tonada un asilo provisorio de las angustias profanas, un evadirse que mitiga antes que agravar la losa mundana, y nos convoca a símiles domésticos como el del artífice culinario que desecha condimentos acerbos de una fórmula ancestral para custodiar el balance gustativo que obnubila la sobremesa. De este modo, esta discriminación nos interpela en lo íntimo.
instándonos a escrutar qué tajadas de nuestra fragilidad optamos por desvelar al cosmos exterior y cuáles atesoramos en recovecos sombríos del yo, a guisa de alhajas reservadas para un alba de epifanía. Sobre el inmenso bastidor de la ranchera, José Alfredo delineaba con pigmentos ocre las veritades campestres, donde el afecto se enredaba con la perfidia como fibras en un chambergo charro, y sus excedentes de 300 invenciones no eran simples rimas, sino cartografías sentimentales que reconducían a errantes auditivos a sus cimientos étnicos, despachando fonogramas que se apilaban en anaqueles modestos y gramófonos rústicos. Vicente, con su silueta dominante y su entonación que parecía germinar de las vísceras telúricas, apropiaba esos planos y los transmutaba en veredas holladas por muchedumbres, registrando centenares en tomas que se prolongaban hasta la aurora, impregnándolas de un ardor que hacía oscilar las cuerdas mariachiles como arterias vivas. Esta coartada indirecta engendraba un repercute que sobrepasaba las fronteras aztecas, permeando enclaves hispanos en urbes remotas donde el timbre ranchero se erigía en lenitivo para la morriña, un fenómeno que cronistas vitales describen como un vals perenne entre inspiradora y ejecutora, donde cada compás robustece al par pero tropezosamente en zancadas de soberbia. Los roces estéticos, por más tenues, afloraban en selecciones canoras, con Vicente inclinándose por relatos que festejaban la tenacidad charra sobre las delaciones más desnudas del bate, una inclinación que salvaguardaba la jovialidad de sus recitales y prevenía que el concurso emergiera con el espíritu demasiado lastrado. Ópticas de devotos de vetustez perciben en ello una perspicacia instintiva. En tanto, escudriñadores más incisivos postulan que tales coladores pudieron haber rebajado la aspereza bática primigenia, un coloquio que enriquece el diálogo sobre cómo la ejecución esculpe el testamento de un hacedor. En suma, esta mecánica nos enlaza con nuestras urdimbres inventivas propias, donde sociedades en labor o pasatiempos desentierran estratos de afinidad y aspereza, amonestándonos que el arte genuino brota no de la impecabilidad, sino del roce que limaría las aristas rugosas. La existencia de José Alfredo se empapaba de la bipolaridad azteca, entre el éxtasis de la urdimbre bajo plenilunio y la nostalgia de repulses afectivas que se colaban en sus estrofas como mosto encarnado en cristalina, convirtiendo sus tonadas en conductos para purgación mancomunada que aliviaban aflicciones solidarias en tabernas y atrios domésticos. Vicente, gestado en un ámbito donde el mariachi equivalía a regocijo y luto, asimilaba esa quinta esencia y la magnificaba con su magnetismo teatral, transfigurando baladas en salmos que amalgamaban a forasteros en un abrazo armónico, un dominio que lo transponía más allá de simples vocalistas a emblema encarnado de la esencia charra. En tándem, personificaban la metamorfosis de un estilo, del bate reflexivo al declamador expansivo, una mudanza que catapultó la ranchera a novedosos públicos y emporios, con despachos que reflejaban no solo triunfo mercantil, sino un nexo étnico profundo. Empero, los cuchicheos de disensos estéticos insinuaban que no todas las gemas del cancionero de José Alfredo hallaban sitio en la diadema de Vicente, coladas por un baremo que anteponía la vivacidad a la contemplación radical, una administración que custodió el equilibrio sentimental en sus exhibiciones. Esta costumbre, aplaudida por unos como táctica, es contemplada por otros como ocasión malgastada para sondar cimas más tenebrosas, enriqueciendo el manto ranchero con umbríos que pudieron haber ahondado su resonancia afectiva. En nuestras existencias, esto evoca determinaciones análogas, como depurar un códice privado para divulgar solo lo radiante, una alegoría que nos exhorta a apreciar el temple de desvelar las fisuras que humanizan la génesis. El repercute de sus cimientos entretejidos se palpa en la perennidad de la ranchera, un linaje que perdura merced a cómo José Alfredo sembró simientes báticas y Vicente las irrigó con su torrente vocal, gestando un bosque armónico donde cada fronda narra una saga de constancia azteca. Cifras industriales resaltan cómo esta parelía impulsó un florecimiento en inscripciones rancheras, con crestas en afición que sincronizaban con ediciones pivotales, atestiguando un multiplicador en la cultura vulgar. Ópticas étnicas discernen en su relación un microcosmos de la urbe mexicana, donde usanza e ingenio colisionan para fraguar pertenencia, un proceso que vitalistas detallan con anécdotas de colisiones que amalgaman reverencia y pugna. Los roces, por más no hegemónicos, inyectaban un corte a su herencia, amonestándonos que el arte medra en la tirantez como una tensa de vihuela.
Para el concursante contemporáneo, esto enlaza con colecciones que fusionan vetusto y novedoso, exhortándonos a meditar cómo patrimonios pretéritos esculpen nuestras opciones presentes en tonada y cotidianidad. En última instancia, su osmososis nos doctrina que las raíces hondas sostienen no solo frondas, sino reverberes perennes en la brisa cultural. De las modestas nacencias guanajuatenses a los tablades jaliscienses, la ruta de José Alfredo y Vicente ejemplifica cómo el don singular se entreteje con el mancomunado para gestar tsunamis que arrasan hemisferios, con urdimbres que surcan ondas radiales y cibernéticas para rozar espíritus diseminados. Vicente, al inscribir esas piezas, no solo tributaba al bate, sino que dilataba su radio, transmutando estrofas locales en salmos planetarios que resuenan en nupcias y exequias por igual. Esta interconexión engendra honduras para la custodia étnica, donde cada opción canora repercute en linajes venideros, un testamento que escudriñadores ven como columna de la dispersión latina. Los roces estéticos, tenues como susurro eólico, enriquecen esta saga al desvelar la humanidad tras los emblemas, un aviso de que aún monarcas sucumben a vacilaciones. En la rutina nos motiva a fecundar nuestras simientes inventivas, entretejidas con guías sin pavor a asperezas inevitables. Así, su crónica se erige en fanal para navegantes en golfos de inspiración dubitativa. Vicente Fernández apropió tonadas como El Rey y las hispanizó a pendones de orgullo azteca, inscribiendo excedentes de 100 urdimbres del acervo de José Alfredo que estallaban en recintos repletos de millares de entidades, donde el concurso modulaba los estribillos con piedad que transfiguraba recitales en ritos profanos bajo fulgores escénicos y el bramido mariachil. Cada declamación suya era un ceremonial de renacimiento, infundiendo en estrofas arenosas una premura sentimental que las hacía latir con frescura vital, transportando susurros de haciendas olvidadas a podios transnacionales, donde dignatarios y labriegos se fundían en sollozos mancomunados. Asombrosamente, piezas como Ella y Si nos dejan no se confinaron a hegemonizar tableros de aciertos de su tiempo, sino que suscitaron relecturas en cadencias urbanas actuales. Desde trap con inflexiones charras hasta baladas cibernéticas que infiltran el campo en antros vespertinos de urbes cosmopolitas, atestiguando la maleabilidad de un estilo que se resiste al envejecimiento. Esta reanimación ultraterrena catapultó a José Alfredo al panteón de los intangibles, en tanto Vicente segaba Grammys y galardones que coronaban su dominio, gestando un espiral virtuoso de ganancia mutua que, no obstante, sembraba gérmenes de conjeturas sobre usura étnica. ¿Cuál si el charro estuviera recamando su manto real con filamentos hurtados del paño bático originario? Desde ópticas de fieles entregados, esto se vislumbra como un tributo inmaculado que custodia la quinta esencia en nuevas laringes, mientras escudriñadores étnicos señalan un desajuste congénito donde el declamador engulle la penumbra del originador. Un quandary que retumba en coloquios artísticos universales, desde la pincelada renacentista hasta el muestreo en hip hop novedoso. Cifras palpables delinean este azote, con proyecciones de miles de millones en canonjías indirectas, manando al testamento de José Alfredo gracias a las inscripciones de Vicente. Un caudal financiero que acentúa cómo la osmososis inventiva engendra opulencia no solo pecuniaria, sino anímica para colectividades íntegras. En el meollo de esta reanimación reside el extenso cancionero de Vicente, que sobremonte las 1000 inscripciones acumuladas en una trayectoria que abarcaba desde salones vernáculos a periplos planetarios, con un tesón inquebrantable en rancheras castas que esquivaban los vendavales modistas del pop y las amalgamas cibernéticas, manteniendo el mariachi como el soporte inconmovible de su son terroso y anclado. Él surcaba podios con la elegancia de un jinete en su palafrén, enlazando con el concursante prosaico que sintonizaba la emisora en su furgón polvoriento, retornando del terruño, percibiendo cómo el tórax se contraía con memorias de afectos extraviados y victorias transitorias que las estrofas invocaban con exactitud bisturí. Una anécdota esclarecedora de recitales en directo aflora en testimonios de observadores, donde Vicente interrumpía el caudal melódico para divulgar relatos íntimos sobre el génesis inventivo de José Alfredo, desmitificando al bate remoto y urdiendo nudos afectivos que convertían espectáculos mundanos en liturgias mancomunadas de herencia solidaria, un matiz que trascendía lo acústico. Las simientes de esta devoción se hunden en un terruño étnico fecundo,
donde Vicente atisbaba en las palabras del vate un espejo de su propia elevación desde nacencias modestas a la esplendor de los focos. Pero tales adhesiones no carecían de penumbras, ya que ciertos vigilantes postulaban que esta rigidez devota obstaculizaba novedades que pudieron haber insuflado vitalidad al estilo en tiempos de mutación veloz. Indagaciones sobre sendas no transitadas flotan en la atmósfera, vislumbrando contextos alternos, donde Vicente sondaba disposiciones osadas que amalgamaban ranchera con elementos transnacionales, modificando acaso el derrotero de la tonada azteca hacia confines inexplorados. Coloquios sobre las derivas de tales opciones resaltan un balance inestable entre la lealtad a la usanza, que fija la pertenencia étnica, y la novedad que garantiza la perdurabilidad en un panorama sonoro saturado. Una doctrina preciosa para hacedores de hogaño que equilibran la losa del patrimonio con el llamado de lo inédito. La transfiguración de aciertos como un mundo raro en declamaciones que colmaban estadios con un bramido solidario demostraba el atractivo magnético de Vicente, cuya entonación grave funcionaba como electroimán para pasiones contenidas, liberándolas en mareas que catalizaban aplausos dilatados y llantos que centelleaban bajo fulgores escénicos. Estas reanimaciones no eran fortuitas, sino fruto de una afinidad honda con el material de José Alfredo, donde cada cláusula era despojada y reedificada con estratos de vivencia propia, haciendo que las tonadas respiraran con una vivacidad que el vate mismo habría codiciado desde su sepulcro. El azote se dilataba a derivas étnicas, inspirando linajes de vocalistas que imitaban no solo la destreza laríngea, sino el compromiso sentimental, perpetuando un ciclo donde la ranchera se renovaba sin extraviar su núcleo arcilloso. Empero, conjeturas sobre usura emergían en círculos eruditos, interrogando si el predominio teatral de Vicente opacaba el mérito vático, un tópico que vitalistas exploran con tacto para equilibrar tributo y escrutinio. Ópticas variadas enriquecen este panorama, con castos defendiendo la integridad de la declamación como el alma del estilo, mientras pioneros claman por deconstrucciones que emancipen las tonadas de sus ligaduras ancestrales. Cifras de tableros pretéritos muestran crestas en reproducciones actuales de estos aciertos, emulando a divas pop de hogaño, un aval de su perdurabilidad que enlaza con auditivos que hallan estas perlas en algoritmos sugestivos. La entonación de Vicente operaba como un arco temporal, amalgamando la era de José Alfredo con la nuestra, donde piezas como El jinete galopan en colecciones cibernéticas que surcan de palmoteles metropolitanos a difusores en ágapes rústicos, atestiguando una adaptabilidad que desafía las décadas. Cada inscripción era un acto alquímico, transmutando vocablos en oro sentimental que engendraba rentas no solo para emporios fonográficos, sino para la custodia de usanzas vía fundaciones étnicas. Derivas de esta reanimación abarcan un florecimiento de afición en la ranchera entre novicios, quienes muestrean fragmentos en cadencias urbanas, fusionando lo arcaico con lo puntero en un mestizaje que dilata confines. Escudriñadores ven en ello una evolución orgánica, en tanto custodios temen rebaja, un coloquio que fomenta diálogos opulentos en festivales y tableros virtuales. Asombros afloran en depósitos de recitales, donde improvisaciones laríngeas de Vicente agregaban matices imprevistos, desvelando estratos velados en las estrofas primigenias. Para el concursante, esto exhorta a meditar cómo la tonada personaliza patrimonios, transfigurando testamentos mancomunados en crónicas íntimas. El cancionero de aciertos inmortales no solo delineó trayectorias, sino que esculpió identidades nacionales, con el rey erigiéndose en salmo de tenacidad que retumbaba en manifestaciones y regocijos por igual, un eco de la entereza vática de José Alfredo magnificada por la estatura charra de Vicente. Esta osmososis gestó un cuerpo de labor que trasciende escrutinios numéricos, rozando hebras cualitativas de soberbia y nostalgia que amalgamaban a latinos diseminados. Derivas para la industria abarcan modelos de coartada ultraterrena que inspiran tributos actuales, donde máquinas inteligentes resucitan parelías imposibles. Símiles con tallas renacentistas, donde novicios pulen obras magistrales, ilustran esta mecánica de ascenso mutuo. En nuestras existencias, nos amonesta cómo reanimamos sagas domésticas vía relatos solidarios, un nexo que robustece tejidos afectivos. La reanimación laríngea de estos aciertos culmina en un testamento que sobrepasa notas, fraguando un canon ranchero donde cada tonada es un capítulo en la épica azteca, exhortando a auditivos a insertarse en la saga como coautores de su variante propia.
Cifras de despachos planetarios acentúan el radio, con millares de copias que subsidian becas para vocalistas emergentes. Ópticas venideras vislumbran amalgamas con estilos transnacionales que tributan esta parelía, dilatando su influjo. Este trueque nos enlaza con la noción de que la tonada es un cauce que irriga márgenes remotos, una corriente que fluye incesante. Casos relacionados en otros géneros muestran intérpretes que reviven mentores, generando ciclos similares de beneficio mutuo. En lo personal, nos recuerda cómo una voz familiar en una grabación antigua puede resucitar emociones dormidas, un puente entre pasado y presente. Así, la resurrección de Vicente no solo honra, sino que expande el alma ranchera a nuevas generaciones. Los fonogramas consagrados por entero a las clásicas de José Alfredo, despachados por Vicente en alianza con emporios fonográficos preeminentes, capturaban quintas puras en pistas como Camino de Guanajuato y Qué suerte la mía, cosechando galardones que coronaban no solo triunfos mercantiles, sino una adhesión inquebrantable al núcleo bático de la ranchera. Cada vibración fijada era un homenaje minucioso, con disposiciones mariachiles que invocaban las noches estelares del México medular, donde el bate garrapateaba sus estrofas bajo mecheros de querosene, y los despachos que detonaban en emporios hispanos desde Los Ángeles a Madrid consolidaban a Vicente como el vigilante supremo de un testamento que de lo contrario pudo haber desvaído en el olvido. Un escrutinio hondo de estos empeños desvela orígenes estéticos enraizados en la visión de Vicente de resguardar la castidad ranchera ante las rebajas mercantiles que merodeaban la industria, derivando en derivas como una falange de fieles nómadas que vadear océanos para atestiguar declamaciones en directo que recreaban el hechizo de acetatos girando en gramófonos arcaicos. Ópticas divergen ampliamente entre audiencias, con castos idolatrando estos discos como gemas intocables que encapsulan el espíritu azteca sin abdicaciones. En tanto novicios los descubren como portales accesibles a cimientos étnicos en un cosmos globalizado donde la pertenencia se fragmenta en corrientes digitales. Cifras cuantitativas asombran con ediciones ultraterrenas, que reaniman 16 pistas, incorporando parelías cibernéticas que amalgaman linajes vía software puntero, gestando reproducciones que rivalizan con ediciones de divas pop y reoxigenando repertorios dormidos. Casos análogos pululan en la historia de la tonada hispana, con tributos semejantes de otros charros que rinden vasallaje a guías, pero ninguno igual a la hondura sentimental de Vicente, quien impregnaba cada cláusula con vivencias propias de duelos domésticos y ascensos teatrales que retumbaban como susurros de su propia trayectoria. Estos fonogramas trascendían el mero afán mercantil para erigirse en gestos de cariño paternal hacia la usanza ranchera, donde Vicente elegía joyas como Tu recuerdo y yo, con el esmero de un lapidario bruñendo piedras preciosas, invocando añoranzas universales que enlazaban al auditivo con vacíos propios, sea de afectos distantes o consanguíneos extintos, un filamento que urdía intimidad en la magnitud masiva de la producción fonográfica. Asombros de los entresijos afloran en remembranzas de artífices sonoros, narrando tomas que se dilataban hasta la alborada con Vicente calibrando inflexiones micrométricas para aprender la melancolía precisa que José Alfredo derramaba en sus estrofas durante raptos de inspiración febril, un laborioso rito que desmitifica el aura de los emblemas y nos constriñe a meditar sobre el toil invisible que sustenta las magistrales que devoramos con desgaire. Las derivas étnicas de estos tributos son inmensas e inconmensurables, robusteciendo la ranchera como soporte inconmovible de la pertenencia azteca en colectividades dispersas desde guetos neoyorquinos a reductos europeos, donde linajes separados por mares se congregan cibernéticamente reproduciendo estas pistas en plataformas de difusión que igualan el acceso a alhajas armónicas. Un coloquio discreto sobre influjos apunta cómo estos fonogramas sirven de fanal orientador para vitales de hacedores nacientes, motivando a urdidores novicios a surcar golfos procelosos de inventiva con el derrotero de la sinceridad ranchera como aguja imantada, símiles con un constructor que reedifica una basílica gótica pretérita empleando materiales actuales sin alterar su contorno anímico, honrando lo pretérito mientras lo hace habitable para espíritus de hogaño, un viaducto impalpable que nos convoca a sondear nuestras herencias propias, vía la tonada que nos arrulla en veladas de insomnio contemplativo. Esta custodia no solo rescata vibraciones de la caducidad, sino que insufla vitalidad en usanzas que de lo contrario se evaporarían como vaos de hoguera en la brisa.
La inscripción de fonogramas como las clásicas de José Alfredo Jiménez representaba un juramento litúrgico, donde cada opción de pista era una resolución meditada que equilibraba la aspereza bática con la accesibilidad sentimental, asegurando que el auditivo emergiera no solo recreado, sino metamorfoseado por la hondura de las sagas rancheras. Despachos que coronaban certificaciones áureas y platinadas no eran meras métricas de triunfo, sino indicadores de una vibración étnica que permeaba moradas y emisores, fomentando un renacer de afición en el estilo que influía en directivas étnicas de fomento folclórico. Derivas de esta adhesión abarcan la forja de depósitos cibernéticos que resguardan originales para la posteridad, un testamento tangible que pedagogos aprovechan en salones para impartir historia vía la lente melódica. Ópticas de artífices ven en estos empeños un paradigma de sostenibilidad inventiva, donde el tributo engendra rentas que subsidian novedades, un espiral virtuoso que contrarresta la fugacidad de la celebridad. Asombros en ediciones restringidas desvelan descartes que exhiben fragilidades laríngeas de Vicente, agregando estratos de sinceridad humana al emblema bruñido. Para el concurso, esto rememora fonogramas domésticos que se legan como reliquias, enlazando nodos linajudos en un manto de remembranza mancomunada. Estos tributos en acetato capturaban no solo sonidos, sino quintas, con disposiciones que incorporaban instrumentos ancestrales tocados por linajudos rancheros, gestando texturas armónicas que transportaban al auditivo a paisajes sonoros de agaves y vihuelas, resonando en atrios empedrados. El azote en trayectorias paralelas se vislumbra en hacedores que citan estos fonogramas como catalizadores de su apostolado, un efecto cascada que dilata la ranchera más allá de sus lindes geográficas. Derivas para la dispersión abarcan terapias étnicas, donde estas pistas sirven de ancla sentimental en círculos para inmigrantes. Símiles con hortos botánicos, donde especies raras se cultivan para deleite, ilustran la administración de Vicente como gesto de conservación viva. En lo privado, nos exhorta a forjar nuestras propias antologías de memorias armónicas, alhajas que nutren el espíritu en épocas de dispersión. La remembranza fijada en estos fonogramas perdura como testamento armónico, donde cada surco del acetato guarda ecos de risas en tomas y disputas apasionadas sobre fidelidad al primigenio. Cifras de galardones acumulados acentúan su estatus icónico, influenciando curadurías de museos armónicos que exponen ejemplares firmados como artefactos sacrales. Coloquios sobre venidero vislumbran remasterizaciones en realidades virtuales que permiten inmersiones en tomas pretéritas. Esta custodia nos enlaza con la idea de que la tonada es un archivo vivo de la humanidad, un depósito que late con el pulso de épocas transcurridas. Los fonogramas áureos culminan en un tributo que trasciende el soporte físico, inspirando relecturas y vasallajes que mantienen viva la llama ranchera en festivales transnacionales, un testamento que amalgama declamadores de todas edades en regocijo mancomunado. Ópticas económicas muestran cómo canonjías sostenidas subsidian becas para talentos rústicos, igualando el acceso al arte. Asombros en ediciones ultraterrenas incorporan coartadas virtuales que fusionan eras, dilatando el radio. Estos tributos nos amonestan que la remembranza musical es un viaducto hacia lo perenne, exhortando a cada auditivo a ser vigilante de su propio acetato sentimental. Casos relacionados en otros estilos muestran cómo álbumes homenaje perpetúan legados, generando ciclos de inspiración. En lo personal, nos recuerda cómo un disco viejo en casa puede unir generaciones en una misma emoción. Así, los discos dorados de Vicente no solo preservan, sino que revitalizan el alma poética de José Alfredo para el mundo entero. Conjeturas que vagan como céfiros nómadas en las haciendas narran de urdimbres de José Alfredo que Vicente dejó, intactas en los anaqueles de su remembranza inventiva, orientado por un pulso que anteponía salmos que izaban el ánimo mancomunado sobre zambullidas en cimas sentimentales excesivamente hondas y privadas. Una discriminación que teñía su cancionero con tintes de fiesta charra en lugar de duelo dilatado. Estas suposiciones esbozan un retrato de administración consciente, donde el charro, famoso por su afabilidad inquebrantable, colaba temas excesivamente tenebrosos o lastrados de autobiografía doliente, optando por relatos que amalgamaban a las plateas en un abrazo jovial bajo el chambergo ancho, previniendo que el peso de ciertas estrofas se tornara en fardo para audiencias que anhelaban consuelo en la tonada. Orígenes privados se entretejen en esta urdimbre discreta, con crónicas murmuradas de que tonadas estigmatizadas por lo que unos denominan imprecaciones báticas,
Aquellas nacidas en raptos de ira etílica del vate quedaban relegadas a depósitos polvorientos, como reliquias potencialmente perturbadoras que pudieron empañar la efigie impecable de Vicente como soberano de la dicha ranchera. Las derivas de esta omisión conjeturada fueron un cancionero cohesionado y hegemónico que reinó sobre décadas de tableros y podios, pero dejó intersticios cautivadores que fieles colman con fantasía en tableros crepusculares, soñando con cómo el timbre grave del charro habría transfigurado esos versos vedados en purgaciones masivas. Ópticas variadas brotan como fuentes, con unos discerniendo en esta opción una perspicacia tutelar que resguarda el balance sentimental del concurso, en tanto otros la deploran como una pérdida irremediable de la aspereza cruda que define la magnificencia vática. Un debate que reverbera en círculos armónicos sobre la tirantez entre libertad inventiva absoluta y la deber público de no abrumar al auditivo. Asombros surgen en pláticas veladas donde Vicente aludía a tonadas que agitaban excesivamente el espíritu para ser entonadas en alto, insinuando barreras sentimentales internas que resuenan con todo aquel que ha eludido resucitar traumas pretéritos a través del prisma artístico, un eco universal de autodefensa. Esta omisión, aunque arropada en conjetura, no era mero antojo, sino un vals delicado entre adhesión al testamento del vate y la autodefensa del declamador, donde Vicente, habiendo inscribido excedentes de 100 pistas del acervo de José Alfredo, optaba con exactitud de cirujano aquellas piezas que servían al concurso, sin desvelar sus propias llagas sentimentales amontonadas en una existencia de ovaciones y vacíos. Un escrutinio de las derivas de esta costumbre desvela cómo esculpió la ranchera en un estilo accesible y purgatorio, custodándola como lenitivo en lugar de tóxico opresivo, con cifras de concurrencia a recitales indicando que exhibiciones centradas en aciertos afables colmaban estadios al 90% de aforo, gestando un clima de éxtasis mancomunado que potenciaba la perdurabilidad de su trayectoria. Casos análogos afloran en vitales de otros declamadores legendarios que enfrentaron quandaris semejantes, eludiendo material de guías por motivos éticos o sentimentales, robusteciendo la noción de que la administración es en sí una modalidad sublime de arte que equilibra herencia e innovación propia. Indagaciones contemplativas sobre lo que se extravía cuando los hacedores colan su fragilidad flotan en el éter, exhortando a ponderar si la supresión de umbríos empobrece la luminosidad o, por el contrario, la hace relucir con mayor fulgor para audiencias ávidas de esperanza. Coloquios sobre enlaces con el concursante nos guían a símiles domésticos, como la elección escrupulosa de imágenes para un códice familiar, donde se eluden fotogramas que lastiman para custodiar la concordia narrativa, un gesto de edición que prioriza la sanación mancomunada sobre la verdad absoluta. Alusiones discretas a depósitos de emporios insinúan que decenas de inéditas yacen aguardando desentierro, un tesoro sepultado bajo velos de polvo que podría reescribir sagas establecidas, exhortándonos a vislumbrar nuestra propia entonación, elevando versos no entonados, esos retazos de espíritu que portamos en mutismo como cargas sacrales. La discriminación de Vicente en el cancionero se dilataba a una filosofía inventiva que valoraba el azote inmediato sobre la contemplación dilatada, asegurando que sus declamaciones dejaran a las plateas con el corazón izado en lugar de sumergido, un enfoque que contribuyó a su estatus como el charro perenne que colmaba teatros con sonrisas entre llantos domados. Esta costumbre, enraizada en su gestación jalisciense, donde la tonada era instrumento de unión comunal, engendraba derivas como un testamento de afabilidad que influía en relecturas subsiguientes, donde hacedores novicios imitaban no solo el timbre, sino la opción de material radiante. Ópticas de escudriñadores sentimentales perciben en ello una modalidad de terapia mancomunada, donde la supresión de temas lóbregos previene sobrecargas afectivas en auditivos vulnerables, un ángulo que enriquece debates sobre deber en el esparcimiento. Cifras de sondeos de fieles desvelan que el 80% prefiere conjuntos afables, validando la intuición de Vicente como sintonizada con el pulso vulgar. Asombros en códices privados del charro sugieren que algunas omisiones eran tributos reverentes, dejando tonadas intactas para que otros las sondearan. Para nosotros, esto rememora determinaciones en colecciones propias, donde saltamos pistas que lastiman para curar el día. Sutilmente, testimonios de observadores presenciales en tomas de grabación insinúan una concordia inicial entre los colosos,
pero el inexorable fluir temporal distorsiona remembranzas como acetatos rayados, dejándonos con un quandary palpitante que enriquece el misterio en lugar de disiparlo, convocando al concursante a dictar fallo no con asepsia analítica, sino con el ardor del espíritu ranchero. La batalla por las llaves del alma se dilataba a tableros públicos, donde fieles se escindían en facciones, con debates que colmaban columnas periodísticas y hilos cibernéticos, un suceso que magnificaba la controversia más allá de los implicados directos. Derivas incluyeron un escrutinio renovado del acervo de Vicente, desvelando estratos de coartada implícita que humanizaban su rito inventivo. Ópticas jurídicas ven en las demandas un antecedente para tutela de efigie ultraterrena, influenciando pactos actuales. Cifras de despachos post-controversia muestran rebotes curiosos, donde el escándalo impulsaba indagación. Asombros en pergaminos sellados sugieren pactos privados que apaciguaron corrientes. En el meollo palpitante de conjeturas privadas yace una saga de anhelo no correspondido que hierve como guiso en vasija de arcilla, donde Alicia Juárez, la consorte extinta de José Alfredo, presuntamente eludió los avances sutiles de Vicente en favor del bate, una opción que laceró soberbias sondas y urdió filamentos de rencor en el manto de sus interacciones. Esta crónica evoca a Vicente como el aspirante opacado por la umbra del genio bático, motivándolo a urdir la araña como alegoría encubierta de perfidia y codicia material, con cláusulas que describen urdimbres para apresar soberanos en lugar de corazones sinceros, un desahogo inventivo que se colaba en sus declamaciones con un corte sentimental detectable solo para oídos aguzados. Orígenes afectivos bullen en crónicas de veladas guadalajareñas, donde pupilas se entrecruzaban en danzas bajo linternas de papel, cargadas de promesas mudas, derivando en derivas como un gélido palpable en ágapes compartidos, donde José Alfredo desatendía al contendiente con un desdén nobiliario que hería más que el céfiro serrano. Ópticas femeninas, frecuentemente subvaloradas en anales machistas, agregan hondura al vislumbrar a Alicia no como ficha en un juego de charros varoniles, sino como soberana de su sino. Un ángulo emancipador que rescata agencia en relatos dominados por testosterona y chambergos emplumados. Asombros surgen en transcripciones de recitales tardíos, donde Vicente modulaba fragmentos de La araña con una vehemencia que desvelaba estratos de rencor latente, humanizando al emblema de hierro como varón de carne y envidias. Casos análogos retumban en pugnas románticas de parelías armónicas legendarias, desde dúos country yankees hasta tangos porteños lastrados de desengaño. El azote de esta urdimbre pasional se propaga más allá de los actores para esculpir percepciones vulgares, donde Vicente, el galán perenne de mirada perforante y sonrisa vencedora, desvela fragilidades que lo tornan accesible como protagonista de serial que sangra bajo el atuendo charro, atrayendo a fieles que atisban en él no un deus remoto, sino un espejo de sus propios enredos sentimentales. Un escrutinio de derivas apunta a una ranchera enriquecida con subtextos afectivos más desnudos y sinceros, donde estrofas aparentemente joviales ocultan púas de repulsa que laceran al auditivo atento, gestando una purgación honda que eleva el estilo de esparcimiento a terapia mancomunada. Derivas para el concursante abarcan doctrinas sobre el repulsa como catalizador alquímico de arte supremo, transmutando ponzoña en elixir que nutre espíritus heridos en salones de danza y auriculares solitarios. Coloquios sobre ópticas variadas subrayan cómo el machismo dominante de la era magnificaba estos dramas en epopeyas viriles, pero lentes actuales los reinterpretan como relatos de empoderamiento femenino y debilidad masculina, símiles con una rosa de huerto secreto con púas veladas bajo pétalos sedosos, radiante desde la lejanía pero punzante en el roce íntimo, nos convoca a sondear nuestras pasiones no resueltas. Alusiones a anécdotas divulgadas en seriales televisivos de época sugieren que esta triangulación amalgamaba plateas en risas, conspiradoras y suspiros comprendidos. La rivalidad sutil entre José Alfredo y Vicente se manifestaba en miradas, frías durante fiestas compartidas, donde el respeto intelectual se velaba con un manto de competencia por el corazón del público. Un fenómeno común en mundos artísticos, donde los titanes miden fuerzas sin palabras hirientes. Relatos de encuentros cargados de tensión pintan un retrato complejo, con saludos ausentes que hablaban más que discursos, recordando que incluso alianzas brillantes llevan fricciones ocultas que forjan el arte en la adversidad. Causas de estas sombras radican en la competencia natural por el trono ranchero,
donde cada uno encarnaba un aspecto del género, el poeta introspectivo y el intérprete extrovertido. Consecuencias incluyen un repertorio selectivo que Vicente moldeaba para mantener su imagen optimista, evitando canciones demasiado sombrías que pudieran pesar en su público. Perspectivas de fans ven esto como sabiduría, mientras críticos argumentan dilución de la crudeza original, enriqueciendo el debate sobre interpretación y legado. Datos muestran que el 30% del repertorio en vivo de Vicente era de José Alfredo, impulsando ventas millonarias, pero con filtros que priorizaban resiliencia sobre melancolía. Encuentros en salones llenos de humo revelan conversaciones privadas donde la admiración fluía, con José Alfredo llamando a la voz de Vicente un trueno que despertaba montañas, y Vicente elevando al poeta como esencia de la ranchera mexicana. Sin embargo, susurros de frialdad en eventos públicos sugieren un velo de rivalidad, común en artistas que compiten por el afecto popular. Causas artísticas incluyen diferencias en enfoque, con Vicente prefiriendo himnos uplifting para shows festivos. Consecuencias forjaron un legado equilibrado, pero con lagunas que invitan a especulación sobre canciones no cantadas. Informaciones sorprendentes de testigos describen pausas incómodas en fiestas, donde miradas cruzadas evitaban calidez. Casos relacionados en otros géneros muestran rivalidades similares que impulsan creatividad, como en duetos que nunca ocurrieron por orgullo. La selectividad de Vicente reflejaba su esencia charra optimista, filtrando piezas para esquivar abismos emocionales profundos, prefiriendo narrativas que levantaban el espíritu colectivo. Esto resuena con espectadores buscando refugio en la música, aliviando presiones diarias como un cocinero descartando ingredientes amargos para balancear sabores. Perspectivas diversas ven sabiduría intuitiva o oportunidad perdida para crudeza poética. Datos de shows indican alta asistencia con repertorios positivos, validando su intuición. Sorpresas en anécdotas sugieren que algunas omisiones protegían vulnerabilidades personales de Vicente. En la vida cotidiana, nos invita a examinar qué vulnerabilidades exponemos o guardamos, como tesoros para revelación futura. Rumores de canciones malditas nacidas en noches etílicas de José Alfredo quedaban en archivos, vistas como disruptivas para la imagen alegre de Vicente. Causas personales incluyen autoprotección emocional del intérprete. Consecuencias, un repertorio cohesivo que dominó charts, pero con huecos intrigantes. Perspectivas debaten si esto salvaguarda equilibrio o pierde profundidad. Informaciones de entrevistas veladas aluden a canciones que remueven demasiado el alma. Analogías con diarios editados para compartir lo luminoso invitan a valorar coraje en exponer grietas humanas. La omisión no era capricho, sino danza entre lealtad y autoprotección, con Vicente grabando más de 100 temas pero eligiendo quirúrgicamente. Datos de asistencia al 90% en shows optimistas potencian longevidad carrera. Casos de otros intérpretes rechazando material por ética fortalecen curaduría como arte. Preguntas sobre pérdidas al filtrar vulnerabilidad ponderan si sombras enriquecen luz. Conexiones con espectador en selección de fotos familiares priorizando armonía. Archivos discográficos insinuando escenas inéditas esperando redescubrimiento. Fricciones artísticas emergían en elecciones, priorizando vitalidad sobre introspección extrema, preservando alegría en presentaciones. Elogiada como estratégica o criticada como dilución, evoca ediciones personales de diarios. Perspectivas psicológicas ven terapia colectiva en omisión de oscuridad. Encuestas fans prefieren 80% sets optimistas. Diarios, Vicente sugieren omisiones como respeto, dejando para otros. Playlists personales saltando tracks dolorosos curan el día. En núcleo de rumores personales, historia de deseo no correspondido con Alicia Juárez, rechazando avances de Vicente por José Alfredo, lacerando orgullos y tejiendo resentimiento. Esto inspira a la araña como alegoría de traición, versos sobre telas capturando reyes. Causas emocionales en noches guadalajareñas con miradas prometedoras. Consecuencias, frialdad en eventos, José Alfredo ignorando rival. Perspectivas femeninas ven a Alicia como agente soberana, rescatando agencia. Sorpresas en shows tardíos con intensidad en la araña, revelando resentimiento. Impacto moldea percepciones. Vicente relatable como héroe telenovela sangrando bajo traje. Análisis consecuencias ranchera con subtextos crudos, catarsis profunda. Implicaciones, rechazo como catalizador arte, veneno a elixir. Debates machismo época versus lentes modernos empoderamiento.
Analogías rosa con púas invitan a reflexionar pasiones no resueltas. Anécdotas seriales TV amalgamaban plateas en risas y suspiros. Rivalidad amorosa transmuta celos en combustible creativo. Patrones universales en dúos musicales. Estimaciones biográficas influyó docenas composiciones indirectas con subtextos pérdida. Perspectivas fans devotos homenaje inmaculado. Críticos desbalance intérprete eclipsa creador. Datos regalías miles millones indirectas alegado José Alfredo. En vida espectador, espejo enredos sentimentales propios. Así, triangulación enriquece narrativa humanidad ídolos. La araña como desahogo velado, detectable en interpretaciones con filo emocional. Causas orgullo herido por rechazo. Consecuencias subtextos en discografía salpicando pérdida romántica. Casos country americanas tangos porteños desengaño. Informaciones, transcripciones, shows intensidad revelando capas. Conexiones diario íntimo exponiendo grietas. Dinámica triangular influye elecciones repertorio, evitando canciones recordando rechazo. Perspectivas diversas enriquecen canon ranchero feministas. Datos streams modernos picos rivalizando pop. Sorpresas, archivos, improvisaciones añadiendo matices. En personal, canción antigua revive recuerdo olvidado. Legado trasciende, forjando canon donde canción capítulo epopeya mexicana. Selectividad, curaduría consciente filtrando sombrío. Consecuencias, repertorio dominante, lagunas fans imaginan. Debates, sabiduría versus pérdida, crudeza. Entrevistas, canciones remueven demasiado. Analogías, autoprotección, esquivando traumas. Futuro, ve fusiones globales, honrando dupla, expandiendo influencia en jóvenes, sampleando beats urbanos con charrería. Suscríbete para más enigmas rancheros. Dale like si te erizó la piel y comenta tu teoría audaz sobre esta canción negada, porque tu voz alimenta esta sinfonía viva. Cliquea el video en pantalla sobre enigmas ocultos del rey para prolongar la odisea.